දෙවියන්ගේ ඇල්ම බැල්ම රැකවරණය ලැබෙන, දුටුවම් ප්‍රසාදය ලැබෙන, මහා බල සම්පන්න ඔබටත් ඔබේ පවුලේ සැමටත් රැකවරණය ලැබෙන්න සූත්‍ර දේශනාවක්. මිතුරන්ට උපකාර කිරීමේ, ද්‍රෝහී නොවීමේ අනුසස් දැක්වීමට මේ ගාථා දේශිතය. මිත්තානිසංස සූත්‍රයේ. Pahūthabbakkho bhavati vippavutto sakāgarā, bahūnaṃ upajeevanti yo mittānaṃ na dubhati. Yaṃ yaṃ janapadaṃ yāti nigame rājadhāniyo, sabbattha pūjito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Nāssa corā pasahanti ñātimaññeti khattiyo, sabbe amitte tarati yo mittānaṃ na dubhati. Akkuddho sagaraṃ eti sabhāya paṭinandito, ñātīnaṃ uttamo hoti yo mittānaṃ na dubhati. Sakkatvā sakkato hoti garu hoti sagāravo, channakittivato hoti yo mittānaṃ na dubhati. Pūjako labhate pūjaṃ vandako paṭivandanaṃ, yasokittiṃ ca pappoti yo mittānaṃ na dubhati. Aggi yathā pajjalati devatāva virocati, siriyā ajahito hoti yo mittānaṃ na dubhati. Gāvo tassa pajāyanti khette vuttaṃ virūhati, puttānaṃ phalamasnāti yo mittānaṃ na dubhati. Darito pabbatāto vā rukkhato patito naro, chuto patiṭṭhitaṃ labhati yo mittānaṃ na dubhati. Viruḷhamūlasantānaṃ nigrodhamiva māluto, amittā nappasahanti yo mittānaṃ na dubhati.